kibazo rero si gishasha, ni ikibazo kimaze imyaka n'imyaka, kandi si ku baganga gusa, n'abandi bahinga bariho abatari bake bataye baromoka canke bagumye iyo bari kunonosora ivyigwa. Nshaka kuvuga yuko ari ibara ku mutemere kubona igihugu citwa ngo carikukiye, kitwa ngo kirafise inzego, abahinga bagenda abategetsi barurera, ntibanamenye n'igitigiri c'abagiye ingene bangana, nk'uko umushikiranganji w'amagara y'abantu avuga ko ari bishasha. Muti none biva kuki izo ncabwenge zigenda mu bindi bihugu? Icambere coco ni icuka kibi kiri mu gihugu, icuka cerekeye amahoro n'umutekano muke, ni icuka cerekeye ubutunzi, ubukene bwabaye ndanse mu gihugu, ifaranga ry'Uburundi ryataye agaciro, ibisata vyose vy'igihugu vyatitutse, na cane cane igisata c'indero, kuko abo baganga bagenda barafise abana, barafise imiryango, baja kurondera ubuzima bwiza bw'abana babo, kugira abana babo bige, kugira baronke agashara gakwiye ko gutunga umuryango wabo, no gufasha inshuti n'abagenzi bagorewe mu gihugu c'Uburundi. Uburundi budashira imbere incabwenge, turabona ibikorane vyama vyabaye, bakazana abahinga bavuye hanze, ariko ivyo bahanura vyose bica mu gutwi bigaserukira mu kundi. Nta kintu abari ku butegetsi uno munsi bahindura na gatoyi ngo bashire mu ngiro impanuro zatanzwe n'izo ncabwenge. Ni ukuvuga ko incabwenge zita akamaro zimaze mu gihugu, kubera naho zihanura ntizumvirizwa. Impanuro rero novuga notanga ni uko umukuru w'igihugu wenyene ari we kizigenza, ari we yirirwa arumva amarira y'abanyagihugu, ari we azi neza ku munsi ku munsi, haba mu gisata c'indero, haba mu gisata c'ubuganga, ari we nyene yogerageza uko ashoboye. Icambere coco agaha ikibanza gikwiye incabwenge. Umukuru w'igihugu niwe afise umuti, inyishu y'ivyo bibazo bihanze abarundi bariko barahunga ku bwinshi, bahunga igihugu kubera umutekano muke, kubera inzara izura inzara, kubera amashuri yatitutse, akanovera kagiye. Umuvyeyi wese yama yifuza yuko umwana wiwe atera imbere kurusha uwe, baca baja kurondera amashure hirya no hino. Arico gituma rero mwumva abarundi muri rusangi bahunga Uburundi, agerageze gushiraho imigambi n'imigabo yotuma abarundi bose atanumwe avuyemo, nshaka kuvuga atavy'ubwoko bigiyemwo, atavy'imigambwe bigiyemwo, amenye yuko Uburundi buzotera imbere, buzotezwa imbere n'abarundi banonosoye amashure, bazi ubuhinga buhanitse mu bisata bitandukanye.